בסודו מזמירות Hello. And welcome back to the channel. מיין נאמען איז Viggy. און איך מאך ערב שבת, ערב weekend videos. Mostly אויף אידיש. פאר מען פאנגט אן היינט, if you don't mind hitting the like button. ס'גייט א לאנגע ריזיגע וועג. און אז דו ביסט נאכנישט subscribed. What are you doing? Gotta hit the subscribe button, brother. Alright, let's get this Friday rolling. היינט למשל האב איך נישט געפילט ווי ס'גייט זיין something good, meaning איך האב נישט געפילט ס'געווען but before you know it I didn't blow it and it's good. Oh, פאר מ'גייט anyway דארף איך זאגן, ס'איז absolutely positively one hundred percently נישט financial advice. So please be very careful די market וועט אוועקנעמען אלעס וואס דו האסט. ניט א חילוק וויאזוי דו הייסט. שם. ובארץ נלהיסו על הכל איינער פרעגט מיר פארוואס איך איך מאך די Friday Lives, like what's behind the Friday Lives? So פאר מיר, the reason איך גיי פאר א Friday Live is because איך האב realized אז ס'דא אסאך מענטשן וואס נישט קיין חילוק ווי זיי שטייען אן אין לעבן, ווי זיי זענען, they shy away from things, for whatever reason, זיי זענען נישט דארטן, זיי זיי האבן זיי האבן זיך perceived as a bum, א שייגעץ, אוועקגעפארן, אהינגעקומען, אדער איינער וואס איז אפילו קוקט אויס פרום, but he never got really the vibe. אדער איינער וואס מוז עס נעבעך אפלאזן, because ער האט אפגעלאזט אנדערע זאכן. And I refused to let that happen. די זאכן וואס זענען גוט, ווארף, ווארף איך נישט ארויס. אזוי ווי דו they saying, ווארף נישט ארויס the baby מיט the bath water, you know what I mean? Hey, קודש השם ישי ובשם עיני הגויים דיני מנה מנה דוי מה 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 דיני מה מה נוסוי לא מידש לא הואה כל אפסיו בבדץ איי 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 שיר ובבדץ תתחי ורנרני זמרי לשם לבכינוי לבכינוי בכל זמרו ליי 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 לי לי la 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 לי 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 So I do it mainly for me. You know? לי לי ba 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 חצוי כל פות ולפני המלך אשר בבית ירם רם יו בו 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 ממלוא יוי אין חייכו אורם האב געזען lately אז YouTube האט גע stop ט ארויספושן מיין videos. היי ווייל בצדק מי אמר בבא מי שורי ומוישה ואהרון זילבער $58 gold $4,000 ס'איז שוין געווען 39 something something ס'האט שוין געבראכן די 4,000 mark האב איך געזען. מיקויל רבה בבא שמות זילבער 58 קויל שוין אנגעקומען צו 55 nice. Crude oil $69. ויעמידונה ידבר עליהם Bitcoin fifty eight thousand. חברה געדענקט ווען Bitcoin איז געווען one twenty five? יעצט איז האלב די פרייז. Tesla three seventy. Okay. נעמט א שטיקל דאמפל, א באמפל אין די road. SpaceX one fifty three. די זעלבע ווי ס'האט זיך געעפנט. ס'האט זיך געעפנט ביי one forty nine בערך, one fifty, און ס'איז צוריק. מ'האט מענטשן האבן עס געקענט ארויפריידן ביז two twenty four און צוריק אראפ. השם אלוקינו. ס'איז דא א קאר קאמפאני וואס הייסט SEV, זיי מאכן three wheelers, three wheel cars, וואס איך פיל ווי something something with them, I don't, I'm not a hundred percent sure, and obviously not financial advice of course. איי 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 אוי לשם רעים רעים ליי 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 די שבת, די weekend, איז אזוי גוט ווי די preparation. די בעסער די prepare סט, די בעסער איז די איז די שבת, דיין weekend. נו ווי איך זאג, ווען איינער call ט דיך אן פרעגן, ווילסט אריינקומען, ווילסט גיין יעצט אויף, מען פארט יעצט לאמיר זאגן צו א island, Bahamas אדער Mexico אדער whatever, ווילסט יעצט גיין? ווערט מען אזוי, יא, ס'גייט זיין fun, אבער שטעל פאר איינער זאגט דיר אין דריי חדשים ארום פארט מען אוועק, דו האסט דריי חדשים צו זיצן, ס'איז די preparation, די זעלבע זאך. ס'איז יעדע וואך. יו. Joe Gold. Hello and welcome, גוטן ערב שבת, גוטן ערב weekend. How you be? ביסט געווען א וואך? Just being in the US for a few days. Welcome, welcome to the US. ס'דערמאנט מיך ווען איך בין געווען אין אין Israel. מיין חברותא, נטע שור, פלעגט זאגן, ווען איך פלעג אהיימגיין, אה, דו גייסט צו אמעריקע, צו די אמעריקא, צו די ליידיג לאנד, and I was like, איך דענק, זי פלעגט מיך אפילו אזוי, like, what are you saying? איך בין געווארן עלטער, I realized, פאר א איד, there is something to live in Israel. There's something there. You know, א גאנץ לעבן זאגט מען, מען וויל אנקומען ירושלים, מען וויל, מען וויל דארט זיין. און היינט איז עס א flight אוועק. לאמיר זען ווי bias box איז. וואס איז אין אמעריקע, יואל? כבוד מלכותו לעולם ועד. מאטי ווייס, דריי וואכן צוריק איז ער ארויסגעקומען מיט אזא שבת ניגונים, but ס'איז פיצי שטיקלעך. I usually don't like it, but let's listen. שבת שלום, שבת שלום, מבורך. שבת שלום, שבת שלום, מבורך. אור רחמון לשוח עבדך וויאזוי געווען א וואך, יואל? אל רצונך כי זה כמה נכסוף נכספתי Brother's wedding. מזל טוב. להיות בתפארת ובזכור כי זה כמה נכסוף נכספתי זאל ער זיין happy און successful. להיות בתפארת ובזכור אלה חום איי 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 דידי דיי דא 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 דידי דיי ליי ליי לא די דא די דא דא דיי דא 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 די דא דא דידי דיי ליי ליי לא. אהא אהא שבת קודש איי לא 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 לה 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 יא baby baby boy דידי דיי ליי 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 דידי דיי דידי דא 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 דיי שבת קודש איי לא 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 איי דיי דא דא. צען אזייגער איז דא news. אז אין coming דא and you don't mind hitting the like button. ס'גייט א לאנגע ריזיגע וועג. יעצט ווארט איך נאר די market זאל זיך עפענען. 9:23. רבויס בונויס עשו חיל ואת עוליס על שקר אחר והבל היופי שירס השם איתסנו תנו לו מפרי יודיו יהללוהו בשאורים מעשהו איי אויס ועוד עולה בושו באנא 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 באו. ליום אחרון לבושו ותשחק ליום אחרון 6 מינוט ביז די market עפנט אויף. על ידי דוד משיח צדקך אוי והנחילנו השם אלוקינו באהבה וברצון באהבה וברצון שבת קודשך שבת קודשך והנחילנו השם אלוקינו באהבה וברצון באהבה וברצון שבת קודשך שבת קודשך תירא אלינו נתן ליבנו לעמדך באמת אוי צומו נפשי אל השם ימלא סוי ועשו אוי אלה אוהבים דער מאטי ווייס. זינגט פון הארץ. Crazy. Crazy הארץ. ס'פילט נישט ווי ער לייגט ארויף א show צו זינגען. You know what I'm saying. את השבת ושמרו בני ישראל את השבת ושמרו בני ישראל את השבת ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם לעשות את השבת לדורותם ברית עולם ביני ובין בני ישראל אותי לעולם כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ וביום השביעי שבת ויהי נפש וביום השביעי שבת ויהי נפש. ס'איז א שטיקל רעגנדיגע טאג. ס'האט די מין vibe. שבר קדום עליה אוי רב רבי אוי רב רבי ס'פילט ווי די market איז vicious היינט. ס'נעמט ארויס יעדעם. אראפ, ארויף, ארויף, אראפ. זאג דאס יעדע וואך. Even if you don't feel it, the vibe or anything, doesn't mean that you shouldn't keep doing it, because a vibe is brick by brick. מ'בויט עס, layer by layer. And by the end, that's the open building. And usually vibe is something that you only look back on. דו דענקסט, דעמאלטס איז געווען א vibe. But as דו האסט עס געטון, האסטו נישט געוואוסט, אז דו האסט א גוטן vibe. געוואר, געוואר, שני ינאו פילו יא יו געווירטאי ברימנאיו. געווירטאי ברימנאיו. לא יא יו געווירטאי ברימנאיו. Ja, ja, gewirrt זיי וועלן האבן דא די גרויסע בררר. לא יא יא געווירט היי בן אביו או בו למה ויום Hawayu, oy va, gebe ye gir tay vesim hawayu. 180 points האט זיך די market געריקט אראפ און ארויף. גענוג ארויסצונעמען יעדעם. למשל היינט אינדערפרי האב איך נישט געפילט די גאנצע זאך. ניגונים, זינגען. אבער ווען כ'האב אנגעהויבן האט זיך עס אנגעצינדן ווי א light switch. מי גוי גולי יסו, אוי גולי יסו. מי גוי גולי יסו. אה, מייך, מייך ליבך. אה, מייך, מייך ליבך. מי ויעולם היו. אם אבא שוור קדום עלי אחוויו. La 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 וויפיל מענטשן pride ן זיך פון, פון די, די style music because they moved on or they don't have a choice. זיי האבן זיך presented a certain way. Asa. We'll hitting the music, the horn. Ba ba ba. גייט קומען א מינוט צוויי. Di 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 lai. Di rinne ben afshin. Da da di da dam da. Sally. Ba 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 ba. גוטן ערב שבת, גוטן ערב weekend. How you be? ווי איז געווען דיין וואך? די בין. Ba ba ba. Ay ay ay. Dam bam. La shir merach shi. Zamri la shir merach shi. Zamri la shir merach shi. Zamri la zamri la shir merach shi. But I mean, it was first of all nice to hear that it was good. We'd like to hear that. Mine was alright. Worked on myself. Little on health, a little on emotion. It's the current in the ocean. Ooh. Karatu, oy oy, karatu. Donde shiferayo. Ay, karatu. Donde shiferayo. אוי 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 אוי. Emotions are the drops that make up an ocean. Yeah. You gotta be cautioned in the ocean. Oh, here, da, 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 oh, yeah, yeah, yeah. Oh, yeah, yeah, yeah. Oh, yeah. Da, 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 oh, yeah, yeah, yeah. Hashabos no yam am shuvu mois ya געדענק Spinker Rebbe Berish Spink Berish פון Keep Street פלעגט אויסטון די בעקיטשע נאך קידוש פאר דעם ניגון ייידע ייידע am shuvu No difference וויפיל מענטשן ס'איז געווען ביי דעם טיש איינס, פופציג, הונדערט He went on with his way. Shabbos no yam am shuvu moy ve'yashi oy neguri choy ve'yayne ha'mefu v'shois leisanai ve'ahavu seichu ve'iru seichu nafshi choyla sahavu v'seichu Shabbos koyre shoy yisnu vay yisnu vay Tzalkenu feichu Tzalkenu feichu yechzu I remember מ'איז אריין אין ישיבה, האט מען געזאגט אז מען מוז גיין צו די טיש. נאך פינף וואכן, קיינער נישט געגאנגען. איך פלעג גיין כמעט יעדע וואך. שבת קודש נפשי חוילה סהבו סייחו שבת קודש Meaning to say, אז איך האב ליב די זאך. דאס איז די key צו אסאך טירן. Just letting you guys know. מצל כנופך צל כנופך יחזור And the shame is, אז מענטשן וואס ווילן זיך connectן צו די זאכן, נישט קיין חילוק ווי דו שטייסט אין לעבן, they don't do it because they picked a different path אדער זיי קוקן נישט אויס וואס זיי האבן אויסגעקוקט. So זיי ווארפן אלעס ארויס, which is terrible. This is the chicken in the chicken soup you're saying, huh? This is the kishke in the cholent. This is the carrots from the gefilte fish. No, I killed it with the last one. It's the dessert for the meal. This is the Seltzer grape juice mix נאך א סעודה. דו מיינסט א outsider פארשטייט וואס הייסט פיש? וואס הייסט seltzer מיט אביסל grape juice נאך חלה און פיש? You think they they get it? Said I'm talking about the Satmar situation. Satmar is not דף related. שבת קודש נפשי רואה שבת קודש א טיש איז meant, sadly, ווען א רבי פירט טיש, איז די חסידים come and see how to behave. וויאזוי א צדיק עסט, you know? Blasphemy, Sally. Blasphemy. The Rebbe now would be pulling off his hat. I don't believe it. Call him in right now. We gotta have a talkie talk on the walkie talk. What a song. What a track. געהאט גוט. און איך וואלט נישט גע care ט וואס די neighbor וועט זאגן. און איך וואלט געשיקט א text message הויעך אדער א voice note. שבת הייליגער שבת. I remember Sally's תשובה to becoming a tzaddik, to becoming a רשע, whatever, like a bad, you have to do things and constantly do it and being bad. Being good and doing תשובה is a split of a second. That's the power of תשובה. It's just that spark, you know, for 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 gas, you know. And you never know how you influence somebody else to turn to the better, you know? Wearing a sweater, much better. Making Shabbos. No, I'm Shabbos. Oy, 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 oy. Submitting to the truth. I mean, that's, I want to say their truth, but you'll know. Ay, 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 ay. Oy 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 it's Milo. Safer with a sefer. Baile shoy shoy merai imesaprim Shabbos kochecho Ki ayol taroi gala vinay moy kayna shondaroi ingamay noyam oy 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 oyam Shabbos Tiroy oy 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 I'm gonna finish this live in 5 minutes when this song is done. We're gonna be closing it up. We're gonna be saying our goodbyes. He's being back like a baby. אדער ווי א זיידי. That's a total maybe. Yes, it's a leyehu Koech soy no yam Shabbos. Tiddy-da-da-da-da-dum, tiddy-da-da-da-da-da-dum. Mei is goyle malam kodashehu Pa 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 yu di di is goyle alam kodashehu Mei is goyle malam kodashehu. Kodashehu Yomim yarde yarde na da da zeyehu Soy no yam Shabbos Mizarayre di di da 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 sadyehu El Shabbos lo yamedu veyashvi Yo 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 voy la sahavos. Vechu Yisrael Nese Vayiseyehu Oyech soim no yam Shabbos hamach sheime v'inareim Oy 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 v'ilo seyehu. Alright, חברה. Whoop, wrong button. און די נאסע זאקן. Hello. Alright, this is the end פון the live. Hope you guys enjoyed. Have a lovely and awesome Shabbos and amazing weekend, whatever floats the boat. And yeah, we'll see you all next week. Have a lovely and awesome one.